Azul, azul, azul i wid yeqqaren azul, azul fell-awen irkelli. Azul a leḥbab, azul ay atmaten, azul ay imɣaren, ay imɣaren n ddeɛwessu. A timɣarin, ǧahennama akk t-iččen. Akka i d-yenna Muḥemmed, mačči akka i d-yenna. Wa timɣarin, a ddeɛwessu, ddeɛwessu tewwimt aṭas, aṭas. Mačči d nekk i d-yennan, d Muḥemmed, Lqur'an Lkarim yenna-ak belli timɣarin, ǧahennama akk ad t-iččen. Alors, soit temmteḍ jeune fille, parce que Ɛezrayen célibataire, ma temmteḍ d tamɣart ar ǧahennama direct. Ɛezrayen, il n'a pas besoin de timɣarin di lǧennet. Alors, d'après Lqur'an Lkarim, Lqur'an Lkarim yenna-yak belli timɣarin akk ar ǧahennama. Alors, a tilawin, ruḥet ad tenɣemt iman-nkent, jeune fille, belle, bac akken ad tkecmemt ar winnat, ar Ɛezrayen, ad tkecmemt très, très bien. Y a aucun problème. Ad k-ixdem akk, yesɛa les chambres, yesɛa les chambres dinna, yesɛa kullec. Arǧu, ad d-iniɣ, a Ḥmed Aberkan, axi llant 72-nni, ḥmer lɛin. Ɛadi di ttkellixen kan, ulac a ur d-ẓrin ara. Qaḥq ur ak-cin ḥmer lɛin, ḥmer winna ur ak-cin. Ad ttkellixen kan. Amek d'un côté yella ḥmer lɛin, d'un côté, wallah ma fehmeɣ akk Leqran-agi nekkini akk. Ur fehmeɣ ara axir. Tura ad nwali, ad nwali acu akka, ad nerǧu tura. Allez, c'est bon, waqila c'est bon, tani, oh, mazal yebda ara live akken ilaq. Ad nwali, ad nerǧu ciṭiṭuḥ. Voilà. Tura yekkumaṣi live. Très bien. Ah oui, tura yekkumaṣi. Voilà. Donc, azul fell-awen. Azul akk, tura yekkumaṣi live ihi. Azul fell-awen akk, a timɣarin, a timɣarin, a timɣarin. Direct ar ǧahennama. Accah deg-kent. Accah. Ula ad temmtemt 18 n sna, 25, 30, akken i iḥemmel Ɛezrayen, 40. Kuli alamma 70 n sna. Bien sûr, acu akk t-ixdem Ɛezrayen? Arǧu a Ḥmed Aberkan, arǧu, arǧu, sefhem-asent i temɣarin acu d-yenna Leqran. Acu d-yenna Leqran? Leqran ak-yeqqar tilawin akk ar ǧahennama. D ccwaṭen, d zaniyat, d ǧahennamat, weɛrent, d méchantes. Mačči d annect-agi, a Ḥmed Aberkan, s ttawil. Ay a baba, tenɣiḍ-iyi. Poser-iyi-d la question, ad k-d-répondiɣ, neɣ poser-iyi-d la réponse, ad k-d-fkeɣ la question. Ǧu, tzerqeḍ-iyi-tent akk. Ad k-d-poser la réponse. Ih, Leqran akkagi. Ilaq ad s-d-poser la réponse bac ad k-d-fkeɣ la question. Ah oui, ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ aya. Ha mi tura i tt-ssneɣ tagi. Safi Leqran, ad s-d-poser la réponse, ad k-d-fkeɣ la question. Akkagi, Leqran akkagi. Oh. Amek akkagi tilawin akk ar ǧahennama? Ayɣer? Et parce que d timɣarin i d timɣarin bezzaf ttɛeṭṭilent. Ilaq à 28 ans, 38 ans, 40 ans, ad temmet. Ɛezrayen yekreh timɣarin. Direct ar ǧahennama. Eh, ah oui. Acu as-t-ixdem Ɛezrayen? Kečč tedrewceḍ, aḥeqq Rebbi, ar truḥeḍ akk deg-sent. Acu as-t-ixdem Ɛezrayen i tlawin yeččur din, 72, ḥemrat lɛin. Aḥeqq Rebbi, ay tesmektaḍ, ih. 72 ḥemrat lɛin, meɛna yebɣa ara tilawin. Awa Ɛezrayen-agi, lɛar d akeddab, ẓer, lɛar yeskiddib. Awa Ɛezrayen-agi, niqal yeqqar-awen, yettzuxxu-as, yeqqar i lɣaci, iyaw kan mmtet-d, y a pas de problème, ur tzewwaǧet ara i tmurt, iyaw ad tzewǧem dagi, 72 tlawin, ḥemrat lɛin. Ad drewceḍ a Ḥmed Aberkan. Aḥeqq Rebbi ma drewceɣ. Mi ara d-tegriḍ i la sipuri am tagi. Ass-agi, ṭṭfen yiwen urebrab. Yiwen urebrab. Qanat Zigu, tani wen-tqeddem, ass-agi ṭṭfen yiwen urebrab. Acu? Mbeɛd ad wen-d-nini isem-is. Asi. Yiwen urebrab, ṭṭfen-t s les tire-bouchons. Yesɛa tire-bouchon d azeggaɣ. Ṭṭfen-t s les tire-bouchons. Atan. Yettemcabi ar Sidna Ɛisa. Voilà. Ṭṭfen-t s tire-bouchon. Anda yesɛa tire-bouchon nniḍen. Wagi. Wagi daɣen takit, c'est un tire-bouchon. Wagi, les juifs i s-t-id-yefkan. Les juifs i s-t-id-iceggɛen. Voilà, ceggɛen-as-d les juifs tire-bouchon. Ur ẓriɣ acu ixeddem deg-s, lḥaṣun. Kunwi tura ad txemmem akk belli d tiqerɛatin n ccrab i d-ifettaḥ neɣ acu. Justement, mačči d tiqerɛatin n ccrab iwumi t-yessexdam, iwumi yessexdam tire-bouchon-agi. Yesɛa diɣen lmus, yesɛa tire-bouchon, yesɛa lmus nniḍen, yesɛa kullec. Wagi mi ara yili i lexla, yesɛa taferciṭ, yesɛa tire-bouchon, yesɛa tire-bouchon, taɣenǧawt, taɣenǧawt n lmakla. Wagi, tire-bouchon-agi, neẓra i wacu-yas, nufa da kra n tebratin. Tebratin-agi. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Atan deg qanat Zigu, ṭṭfen-d yiwen, yeččur d les tire-bouchons. Wagi qqaren-as Ḥmed Aberkan, yiwen n terroriste, le MAK, d arebrab le MAK, aṭas n les tire-bouchons i yesɛa. Ibɛa ṭṭfen-t, ṭṭfen-t ass-agi. Ṭṭfen-t, ibɛa Tebboune, yenna-yas ḥekmet-as 30 ans perpète. Un président de la République i yeẓran ara belli perpète mačči 30 ans. Ruḥ ar lqanun, ruḥ ad teɣreḍ lqanun ya Tebboune. Perpète mačči 30 ans. Perpète 25 sna. Ur yesɛi ara 30 ans perpète. 30 sna ḥebs perpète. U mačči perpète ur yesɛi ara 30 sna. Ruḥ ad twaliḍ lqanun-nwen. C'est malheureux. As-tiniḍ mačči n Algérie tettɛiciḍ. Mačči n Algérie tettɛiciḍ. Ur yesɛi ara perpète 30 ans. C'est incroyable, un président de la République. Eh, la preuve, axaṭer, kan ad twalim yiwet lḥaǧa nniḍen, yeɛni, ur tessefraḥ ara akk. Ur tessefraḥ ara, ur tessefraḥ ara, aṭas, aṭas ixabiten i yellan tineggura-agi, aṭas n warraw n leḥram i yellan. Muqlet ay atmaten, muqlet, muqlet, muqlet. Twalam win akkenni i d-wwin akkenni Larebɛa, zeɛma, yenɣa Ǧamal Ɛebdennaṣer-nni-nsen. Yenɣa Ǧamal Ɛebdennaṣer-nni-nsen. Twalam? Axi ifassen-is, ils sont pas menottés. Amek nekkini ad d-iniɣ Rebbi-nwen Tizi Uzzu, Ɛẓaẓga, cuddem-iyi ar ufurgu. Amek ad d-tini yemma n yemma-kum wagi yenɣa Ǧamal Ɛebdennaṣer-agi-nwen? Yenɣa Ǧamal Ɛebdennaṣer-nwen, ur tcuddem ara, ur s-txedmem ara les menottes. I nekk d acu xedmeɣ nekkini? Ur nɣiɣ ara. Mi s les menottes i ruḥeɣ ɣer Tizi Uzzu, Ɛẓaẓga, daxel ufurgu-nwen, ad d-inin Rebbi-nwen. Wagi atan ifassen-is, ifassen-is, armi d après, i s-nnan, nnan-as tḥeccmeḍ-aɣ ad d-inin Rebbi-k, err ifassen-ik ar deffir. Err ifassen-ik ar deffir. Ad tḥeccmeḍ-aɣ, ad teẓreḍ kan belli d lxerṭi, belli wigi d arraw n leḥram, wigi d ibaṭaren, wagi d ddewla tabaṭart. Ha-t-an dagi yerra ifassen-is ar deffir. Dagi yuli, iruḥ-d, iruḥ-d s ifassen-is. Yettu, parce que d ADRS. Iruḥ-d s ifassen-is, ccɣel, ila leɛmer yesɛedda lḥebs, donc ur yeẓri ara comment ça se passe. Ha? Mačči kan d ayen i leɛmer yesɛedda lḥebs. C'est ça, c'est un cinéma, d le sketch i xedmen. Ha-t-an ay atmaten, ha-t, ala d ifassen-is iḥareq ddin n Rebbi-nwen. Tettwalim neɣ ala? Ma ur tettwalim ara, nekk aql-i sekreɣ yerna ttwaliɣ. Ah, sekreɣ yerna ttwaliɣ. Ah, ha-t-a. Ala d ifassen-is. Ha, anda ki, yenna-yas wagi, ad ḥeccmeḍ-aɣ a ddin n Rebbi-k. Ḥeccmet-n ya Muḥemmed. Aya dir yeddi-k m llur. Ha-t-an ixdem ifassen-is ar deffir. Ur t-ckilen ara, ur t-cudden ara, xaṭer nessen. U yerna d lekdeb ad d-tedduḍ deg ufurgu n lḥebs ur k-ttmenuṭin ara. Ad lekdeb, ad lekdeb, ad lekdeb, wa ad lekdeb, surtout ma tenɣiḍ. Surtout ma tenɣiḍ, surtout ma tenɣiḍ. Inɛel ddin Ṛebbi-nwen, a les Algériens iṭeḥḥanen, inɛel ddin Ṛebbi n yemma-twen, ya wlad leḥram, ya les criminels, ha? Ad ken-id-nessefḍeḥ ciṭuḥ ciṭuḥ. Ya les criminels, ya ddin yemma-t yemma-kum, les sketchs هادو، les sketchs هادو نعرفوهم كاع. Wigi ixdem-iten Muḥend Ḥilmi acḥal-agi, les sketchs-agi ixdem-iten akk winat-nni, isem-is Lexḍer-nni, winna-nwen akken ixeddmen Lɛimara, Lexḍer Lɛimara. Les sketchs-agi ixdem-iten akk aṭas aya. Inɛel ddin yemma-t yemma-kum a sale race. Ah, axi yenɣa wagi, yenɣa. Ah, yers-d deg ufurgu, deg ufurgu n lḥebs, s ifassen-is. Dagi yerra-ten ar deffir. Acu s-yenna wagi, as tḥeccmeḍ a ddin yemma-k. Tesfaqeḍ-tt. Tesfaqeḍ-tt, ya Muḥemmed, ya win i d-iceggeɛ Tufiq, tesfaqeḍ-tt, ah. Tesfaqeḍ-tt, err ifassen-ik ar deffir, ah. Zeɛma menotté, ah. Iḥareq ddin Ṛebbi-nwen, a ccmayt. Ah, c'est des terroristes. C'est des vrais terroristes, d arraw n leḥram, d iṭḥanen. D acu i yexdem ass-agi Si Tebboune? Si Tebboune, ah? Xaẓer Si Tebboune d acu i yexdem. A wen-d-rnuɣ tayeḍ. Ah? Un jeune gendarme, neɣ, enfin, c'est un gendarme, un garde-frontière, tué près de la frontière avec le Maroc. Nɣan-t nutni, ah? Bla Rebbi ar d nutni i t-yenɣan. Ar d les Algériens i t-yenɣan bac ad tt-id-rren ɣef Lmerruk. Ddin n Rebbi ad t-sacrifien. Xaṭer sûr d aqbayli wagi. Je suis sûr et certain c'est un Kabyle. Ils vont le sacrifier, ad t-nɣen, iḥareq ddin n Rebbi deg yemma-k ya Tebboune, ya weld leḥram. Muqel, ah. Ha-t-a. Nɣan un jeune pareil, je suis sûr et certain d aqbayli. Xeẓer anzaren-is, xeẓer icenfiren-is, xeẓer udem-is. Ur ttemcabin ara waɛraben. Aɛraben, visage rond. Leqbayel, visage long. I nesɛa nekni, nekni visage long. Nekni d arraw n Cacnaq, udem-nneɣ akk iɣezzif. Aɛraben, udem-nsen d am ubaḍu, d imdewwer. Alors, warraw n leḥram, nɣan, ils ont sacrifié un jeune, tura ad nwali, un jeune garde-frontière, ils ont sacrifié un jeune garde-frontière, mmi-s n leḥram, Tebboune-agi, d terbaɛt n Cengriḥa, bac akken ad tt-id-rren ɣef Lmerruk. Comme quoi d Lmerruk i yenɣan. Wigi zemren i lɛar. Ẓriḍ, d igerdan imecṭuḥen. Ad leɛben, lɛar am wid ileɛben s les jouets. Am wid ileɛben, nekkini ttwaliɣ igerdan ma leɛben akkenni di tilivizyu, amek i s-qqaren akkenni, la PlayStation-nni neɣ la PS4, akken i ǧeɛlen la PS4 s wis leɛben. Ad tenɣeḍ aqcic bac ad d-terreḍ lbaṭel ɣef Lmerruk. Ah, mais l'essentiel d aqbayli, ah. Abɛaḍ-nsen ur t-neqqen ara, ah. Arraw n leḥram. Wigi d arraw n leḥram, wigi. C'est des salopards, wigi. Zemren i lɛar, wigi. Ah, ddin yemma-t yemma-kum, a ccmayet, mais d ulaqrar ad yali wass. Ah, ddin yemma-t yemma-kum. Ma d JSK-nwen, bla Rebbi ad texṣer. Ar texṣer JSK-agi-nwen, u yerna ad texṣer, ad tettraḥ d iẓẓan, s yir ican, s yir iẓẓan-agi-nwen, ad tettraḥ d iẓẓan. Ur neḥwaǧ ara ddin Rebbi-nwen akk, ur neḥwaǧ ara akk. Asmi ara d-yuɣal Mellal, ad tt-id-nerr ɣef les rails tmurt la JSK. Ma d Ccix Lǧameɛ-agi i yefkan afus i la JSK, win ad s-d-neqqim i mbeɛd, ad s-d-neqqim. Sale race Ayt Mulud-nni, neɣ amek i s-qqaren tura, mmi-s n leḥram-nni. Alors, tettwalim, ɛni, ay atmaten, wellah ar kufreɣ, dayen, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥeqq Rebbi, ar kufreɣ, ar kufreɣ, ma wen-d-iniɣ kufreɣ, kufreɣ. Dayen, ulac acu d-iqqimen. Neggura-d diɣen takit ay ttaɛettuɛen, ad tteddun, bac ad iruḥ yiwen zeɛma ar uyennat, amek i s-qqaren, ar tmurt, ilaq ad d-iwet i Ferḥat, neɣ ilaq ad ikritiki Ferḥat bac ad iruḥ ar tmurt. Nekk ad sen-iniɣ akk les ttaɛettuɛen-agi, surtout les chanteurs. Dɣa tiya, mi d-mmektaɣ les chanteurs. Ha? Mi d-mmektaɣ les chanteurs. A les chanteurs. Dɣa d Ayt Mangellat, c'est un grand monsieur. Ayen Ayt Mangellat, jusqu'à présent, ur d-tehdireḍ ara ɣef tmes. Ur d-tehdireḍ ara ɣef wid yemmuten. Iɣaḍ-iyi lḥal, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. On te respecte. D argaz lɛali. Hḍer-d ciṭuḥ ɣef tmes-agi. Tugadeḍ. Iyya ar Fransa, aql-ak i Fransa i tettiliḍ. Hḍer-d ɣef tmes-agi. Hḍer-d, ini-d acu tettwaliḍ. Ha, hḍer-d, ṣebber meqqar imawlan n wigi yerɣan akk. Ha? Ini-as ad xedmeɣ un gala de solidarité i wigi yenɣan akk, ad k-nɛiwen, nekkni ad k-nɛiwen. Ad k-nefteḥ Zénith, ad k-nefteḥ. Nekkni ad k-ifetḥen Zénith, a Lewnis Ayt Mengellat. Parce que d kečč kan i nesɛa, meḥsub d azamul, d itri, après Lwennas Meɛtub, yemmut ad t-yerḥem Rebbi. Aha kan, aha kan, a Takfarinas, anda akka telliḍ? Hḍer-d kan, xdem-d, xdem-d tura, xdem-aɣ-d tuɣac, JSK teɣli, xdem-aɣ-d, asmi yella Meɛtub, teɣli JSK, din ixdem-d taɣect. Din ixdem-d taɣect. Kksen-aɣ la JSK, yerna walu ur ɣ-d-yuli. Aha, kunwi kksen-aɣ la JSK, ur d-tenṭiqem ara. Sserɣen la Kabylie, ur d-tenṭiqem ara. Neḥwaǧ-iken, a les chanteurs. Neḥwaǧ-iken, neḥwaǧ-iken. Meqqar ṣebbret imawlan. Le seul chanteur i walaɣ, yella Akli-D, yella Zeddak Lmulud, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. Wamma wiyaḍ akk d iberwiḍen. Tuɣalem akk d iberwiḍen. Wellah ar tuɣalem d iberwiḍen. Ad ttɛebbin yis-wen les Algériens. Et pourtant idrimen uberwiḍ-agi-nwen d Leqbayel i wen-t-id-yefkan, tuɣem d iberwiḍen. Meɛna ad ttɛebbin fell-awen wiyaḍ. Tanemmirt-nwen, d aya kan ara d-nini. Aql-aɣ nkuffer, sincèrement, ssekran, rnu-yas zzɛaf, ur ẓriɣ anda ara teffeɣ. Attan la tension tura attan i 25. Allah, aytmaten, attan i 25. Tanemmirt-nwen, ad ɣiwleɣ, ma ulac, uf, ad nečč ticcert.